Bugünden sonra evin ustası benim. Al bakalım anne. Dolabını mis gibi tamir ettim işte. Ay kızım sen ne yaptın böyle? Galiba kablolar biraz karıştı anne. Ama bak duşu bu sefer taş gibi yaptım. Ay kız bu ne ya? Bu duş başlığı saç kurutma makinesi olmuş ya. Ya burada da taş bağlamışım galiba. Bak kızım bu son şansın. Bir daha bir şey bozulursa ustalığı bırakıyorsun. Yok artık. Ay kızım ufacık birkaç arıza vardı. Sen evdeki bütün bağlantıları değiştirmişsin. Şimdi bunu kim düzeltecek ya? Bence bende biraz daha çıraklık var galiba. Beni evinin ustası yapan olur muydu acaba?